Uy, kabutano, uy. Nakabutano, uy. Butana sa bibi, uy. Nakabutana, uy. Nakabutana, uy. Nakabutan. Very good kaayo, uy. Nakabutana sa bibi, uy. Asus. Sabi, kumayo ha, uy. Salimpyo kayo, apel good ang balas. Nakabutana sa bibi, uy. Salimpyo siyang agi, uy, apel ang balas. Nakabutan. Nakabutan na sa bibi, eh.